Aña 2025 ta e promé aña di 1 di yanüari te ku 31 di desèmber ku bo por midi eksaktamente kiko ta efekto di e kambio di e kontrakto aki. I pa lokual nos por a komprondé, Lotto durante aña 2025 a kibra un rèkòrt nobo atrobe i a bende alrededor di 70 miyon florin bruto. I esaki ku e kontrakto nobo a trese adishonalmente pa deporte di Aruba mas di 10 miyon florin. Esaki mi ta kere ta resultado grandi. Ora bo kita salaris i marketing for di 10 miyon florin aki, ta resta 7.5 miyon florin cash adishonal on top pa ku deporte di Aruba. I ora bo kohe esaki pa un gobernashon di 4 aña, bo ta papia di un 30 miyon extra pa un gobernashon ku e deal nobo aki, e vishon di Kabinete Wever-Croes 2, e negosiashonnan aki a logra trese. No opstante esei, algun otro punto ku tòg mi kier klarifiká. Lotto, tambe bèrdat, Algemene Rekenkamer un biaha den un rapòrt di 2024 a aksentuá ku mester update su jaarrekeningnan. Mi a splika esaki na inisio di aña 2025. Lotto a logra un inhaalslag di jaarrekening 2020, 2021, 2022, 2023. Tur ta ku goedgekeurde accountingsverklaring i oktober aña pasá, oktober 2025, nan logra tambe e jaarrekening di aña 2024 i ta kompletamente up to date. Pues loke nos kier bisa ta felisitando e vishon di Kabinete Wever-Croes 2 ku a tuma e korahe pa negoshá esaki, renegoshá un kontrakto na benefisio di Lotto pa Deporte i na benefisio di deporte di Aruba i dunando pabien tambe na tur ku a forma parti di e team negoshador. Tambe e direktiva, e direktor, tur ku a pone nan esfuersonan bou di nan schouder pa nos por a logra esaki pa e pueblo di Aruba. Pues un palabra di pabien pa ku esaki.